One lady from Ekiti State, she don dey like this now to break Ida record. This lady, she say she must cook pass Ida. No forget say Ida Bassey do 100 hours, and then she do to break a Guinness World Record for cooking matter. Though Guinness never certify am o, but Guinness don recognize am say yes, we see wetin we do, we go certify you if we don observe say you follow due process and every, every. But this lady from Ekiti State, her name na Damilola, Chef Dami. She don dey cook now. As I dey follow you dey talk now, she don do more than 12 hours. He say, "Egbegbe, my target na 120 hours. Ida do 100 hours. I wan do 120 hours to break Ida record." I say, Ida never even get record wey be say Guinness don certified for now. The one wey be say Ida get, na the one wey be say we see, we confirm. Guinness never give her na. I no dey beg this girl. Wait, make Guinness give this girl. Make Guinness World Record, make certify Ida. Even if na just one day, make she celebrate her own. He say, "No, Egbegbe. When I ride, I ride. When I cook, I cook." I say, "Dami, I work for Nigeria, so the thing get the way be o." As I dey follow you dey talk, some people dey praise her, while some people dey drag her. But my own be say she for first wait small, even if na just one day. But she say she dey in the spirit now. Egbegbe. Omo, this life, sha, this life na about competition. This life, if you no kick, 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 dem go do you kick, kick, kick. Na brain be just man o.